Shalom ras mejuah-juah man kerina Moria GBKP. Jumpa ka kita mulih i bas kita mempersiapken dirita ikut ngorati Kata Dibata i bas kita ngikuti PA Morianta. Hai Moria, ingetken temanta, ingetken i ja pe ia. Persingeti bahwa i bas minggu enda penting sekali kita menerima kebenaran firman Tuhan si menjadi gegehta i bas ndalani kerina kegeluhenta. Sebelumna Moria, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda nerangi kerina perdalanen kegeluhenta. Ertoto kita. I bas keleng atendu si cukup mbelin aloken kami. Bujur Tuhan, paksana me enda kami makeken kesempaten si berharga, bersiap untuk ngorati Kata Tuhan, i bas kami ngikuti PA Moria minggu enda. Hadir Kam Bapa, gelah erlayas Kata enda nerangi perdalanen geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Senina Moria kekelengen kami, kita akan membaca firman Tuhan si menjadi bahan PA Morianta enda, erpalasken kitab Sada Raja-Raja pasal 17 ayat 8 seh ku bas ayat 16. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Kenca bage nina Tuhan kempak Elia, "To ku kuta Sarpat deherken Sidon, tadinglah i jah. Enggo Kuperentahken sekalak diberu balu-balu si ringan i jah mere kam man." E maka berkat Elia ku Sarpat, kenca ia seh i gerbang kuta idahna sekalak diberu balu-balu, sangana muat ranting. Iperkuanken Elia nina, "Enta sitik lau man inemen." Muatsa lawes ngelegisa ilebuhken Elia ia. "Baba pe sitik roti man bangku," ngaloi diberu e. "I bas gelar Tuhan Dibatandu si nggeluh tuhu kukataken man bandu, maka la lit roti i bas aku siakaten sengkerauk tepung tare mangkuk ras sitik minak tare botol. Enda kupepulung sitik ranting man babanku mulih ku rumah, gelah banci kutasakken pangan si sitik e man bangku ras man anakku. E me pengkeri-kerin kami man. Janah kenca e mate la man me kami." "Ola kam mbiar," nina Elia. "Banci isikapkenndu panganndu, tapi ope denga si e bahan lebe roti si kitik jenari baba man bangku. Kenca bage ibana banci itasakkenndu man panganndu ras anakndu. Sebab bage nina Tuhan Dibata Israel, 'Tepung bas mangkok la erkeri-kerin, minak bas botol pe la kurang-kurang, seh Kupesusur udan ku taneh enda,' bage nina Tuhan." Lawes diberu balu-balu e ilakokenna bagi si kataken Elia, maka cukup pangan kalak e guna paksa si ndekah sitik. Sue ras si enggo ikataken Tuhan arah Elia, tepung i bas mangkok la erkeri-kerin janah minak si bas botol e la kurang-kurang. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Janah tema si ibereken man banta e me kap, nampati i bas perbeben. Shalom ras mejuah-juah. Salam keleng ate Moria. Dame sejahtera i bas Dibata nari, seh maka mereken kedamen i bas ukurta, i bas geluhta, ras situasi kerina paksa si ibentasi kita. Damai sejahtera pasti tetap ada di hati orang yang percaya. I bas kita ndalani kegeluhen enda, satu hal yang diingatkan kepada kita adalah nampati. Pernah nge kita nampati? Pasti sikataken, "Sering, Pendeta." Adi nampati lit lalap kalak si man sampaten, bage kin dahinta. Dahinta i bas doni enda tetap memberikan dampak yang berguna bagi orang lain. Sebab kita, nina Tuhan Yesus, adi sioge Matius pasal 5, "Jadilah kita sira ras terang." Artinya, ke mana pun kita pergi, perintah Tuhan e wajib sigelem ras sidalanken. Kita harus bisa menjadi dampak. Tapi si menjadi penungkunen i bas dirinta, adina lit bas kita ise pe ngasup nge nampati. Lit kang, lit pe bas ia la ia nggit nampati. Tapi Moria GBKP, ada atau tidak ada dengan potensi dirinya, dia pasti berguna bagi orang lain. Amin. E maka dari sisi si deban kasinen, perbeben. Adi nggeluh bas doni enda lit nge lalap perbebenta. Ula timai la lit perbeben maka kam nampati. Tapi lit gia perbeben, bas perbeben e kita erguna man kalak si deban. Tentu enda jadi sada perenungen si mbages guna banci sipakeken, kita merenungkan, kita boleh melihat potensi diri kita, apa yang kita miliki, dan bagaimana saudara-saudara kita yang ada di sekeliling kita, sahabat kita, rekan sekerja ras si debanna, apakah kita perlu ada bagi mereka atau tidak. Dari kepekaan hidup kita, pasti kita akan berguna bagi orang lain. Enda me si jadi palas perenungen guna banci kita memasuki bahan PA Morianta i bas minggu enda. Kita belajar dari pengalaman uga Elia ras janda Sarpat, tah pe diberu balu-balu i Sarpat, ras uga janji Tuhan e mbereken solusi dalam kehidupan, dalam masa sukar si terjadi i bas paksa enda. Kekelengen kami Moria kerina. Adi sibaca i bas pasal 17 ayat 1 seh 7, sada hal si enggo terjadi i bas kegeluhen Elia ketika masa kemarau atau pe musim perlenggo terjadi, Tuhan menyuruh dia pergi ke tepi Sungai Kerit. I bas tepi Sungai Kerit e labo lit kai kal pe si man pangan, Lau Kerit e pe nandangi kerah nge. Engkai makana isuruh Tuhan ia guna nggejapken penampat Dibata e dalam lingkungan yang tidak bisa mendukung dia memperoleh apapun? Karena dalam keterbatasan manusia, ketika manusia angkat tangan, Tuhan turun tangan menolong Elia. Ipakena pereka nampati Elia, mereken kecukupan kehidupannya. Si peduaken, mulai dari ayat 8 sampai 16 si menjadi perikop kita, kembali Tuhan menyuruh Elia untuk pergi ke Sarpat. I bas Sarpat e kai ka si terjadi? Tentu lelah enda enggo ka me ndalit i bas Elia guna ngikutken perentah Tuhan. Ketika ia seh i Sarpat, lit diberu si ijumpaina, sangana mbuat ranting. I ja si pertama kal si ibutuhken Elia adalah dia haus. E makana i bas ia haus tentu dibarengi dengan lapar. Kai si ilakoken Elia? Dia meminta kepada perempuan tah pe diberu balu-balu e lau ras roti. Lau ras pangan. Tapi apa yang terjadi, alamatnya meminta itu apakah orang yang berkelebihan? Tidak. Sekalak diberu balu-balu i Sarpat hanya memiliki tepung di mangkok sedikit dan minyak dalam botol sedikit. Mencari bahan bakar di hutan guna nasakken pangan man anakna, dan itu adalah yang terakhir. Banci sibayangken uga perjumpan Elia ras diberu balu-balu i Sarpat enda ndai. Dalam kondisi lemah dan tak berdaya, bagaimana Tuhan hadir bagi mereka. Tapi kai si igejapken Elia, ia enggo itolong oleh Tuhan. Dia mau pertolongan Tuhan itu menjadi kekuatan kepada orang yang takut dan ragu. Bagi si pernah inanamina, dia diselamatkan dalam ketakutan dan keraguannya. Ternyata kai janji Tuhan e? Arah kata-kata Elia ini boleh kita baca dari ayat 13 sampai dengan ayat 14. Bagaimana arahan kehidupan yang diberikan oleh Elia kepada diberu balu-balu enda ndai? Seh maka petetap ukur proses untuk menyampaikan, mpegegehi iman perempuan ini dilakukan Elia di ayat 13 sampai dengan 14. Kerina si ibereken Elia enda gelah ula mbiar, ula aru ate. E maka mulai ayat 15 sampai 16, inilah respon orang yang menerima kabar baik tentang perbahanen Dibata. Apakah janda Sarpat atau pe diberu balu-balu enda mate la man? Secara manusia mengatakan dia ketakutan mati tidak makan. Secara iman mereka diselamatkan, bahkan dicukupkan dalam beberapa waktu ke depan sampai saatna masa perlego e selesai bagi kehidupannya. Elia, diberu balu-balu ras anakna selamat oleh pertolongan Tuhan. Mereka diselamatkan oleh imannya kepada Tuhan. Jadi arah kata enda senina Moria. Dari sisi mana enda nampati i bas perbeben? Elia ras diberu balu-balu enda ndai enggo isampati i bas perbebenna, ise si nampati? Tetap dari Tuhan. Diberu Sarpat enda ndai si enggo mbalu. Ise si nampati ia? Orang yang sudah pernah isampati ngikutken perentah Tuhan, Elia. Elia isampati Dibata i bas kesusahenna. Diberu balu-balu si Sarpat isampati Dibata i bas kekurangenna melalui kehadiran Elia kepada dirinya. Kerina sumber penampat e rehna i bas Dibata nari. Bagaimana kita bisa mendapatkan pertolongan Tuhan? Hiduplah dalam iman. Hiduplah dalam perbuatan-perbuatan yang ajaib yang akan kita terima dari Tuhan. Si peduaken, arah ja kita ndatken penampat Dibata? Arah kesetianta erkiniteken man baNa. Elia setia. Banyak pergumulan dalam menjalankan misi Allah. Tapi dia setia, dia ditolong dalam kesusahannya. Janda Sarpat ras anakna diselamatkan, seh maka kegeluhen banci idatna. Arah ketetapen ukur, mpedauh biak ukur mbiar, ras banci berbuat dari imannya menolong Elia. Kata enda ibabai me man banta kerina Moria, walaupun di dalam PA Moria kita dalam bentuk BGA. Tapi adi la kam ngelakoken BGA, renungkenlah. Nampati e bukan karena kita memiliki segala-galanya maka kita membantu. Diberu balu-balu i Sarpat, e nari kin ngenca kejujurenna dia diperhitungkan oleh Tuhan. Adi jujur kita memang hanya itu, jangan takut. Nggak ada anak Tuhan mate la man. La lit anak Dibata terlantar. Tapi terkadang kita tidak berkata jujur dalam kekurangan kita. Lit denga pe bas kita lanai lit ninta. Bandingkan Ananias dan Safira. Adi memang kin e nari kal ngenca, katakan kepada Tuhan, "Bersedia membantu karena tetap ukurku, la aku kekurangan, Tuhan," ninta. Enda memang isi dompetta terkadang memang sedikit, tapi bas ATM-ta melala senna. La kita jujur. Sehingga dari perikop kita ini, bagaimana Moria GBKP dituntut erbahan sada aksi si banci siprogramken dalam hidup kita. Dalam satu bulan atau satu minggu, apa yang bisa kuperbuat untuk meringankan beban orang lain? Karena apa yang kita miliki dalam hidup kita tidak seutuhnya milik kita, tapi ada hak orang lain Tuhan titipkan di dalam keberadaan kita dan hidup kita. Dalankenlah e senina Moria, lakukanlah itu, gelahna i bas kita ngelakoken perintah Tuhan, nampati i bas perbeben, menjadi orat nggeluh orang yang percaya kepada Tuhan. Setia berbuat dalam perkara kecil, perkara besar akan menanti kita, dan perbuatan Tuhan yang lebih besar akan menolong kita. Jangan takut, jangan abaikan siapa saja yang boleh kita bantu. Selamat mengikuti PA Moria GBKP minggu enda, sebab diskusinta dalam bentuk BGA dan pelaksanaannya kita lakukan dalam bentuk BGA juga. Tuhan Yesus menolong, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas kebaikan Tuhan yang luar biasa. Pakeken kami me enda waktu kami ersikap, gelah banci i bas persikapen kami saling diperlengkapi kami. PenampatNdu jadi ulu gegeh kami, Tuhan. I bas Kristus kami ertoto. Amin.